ci hong gen nuam ing. Tua hi-in ah tuni in kong paina pen nidanga kong pai dan a gospel dan mah hi mawkmawk khiat loin ka tanute nih in hong zui in ah, ka tanu u pen Rebecca Sian i cih a beisa tu, 2025 Global Zomi Lengthe a Malaysia a Europe representative a pai pen hi-in ah, tua le a nau numei nih le pasal nih nei in ah, numei a u pen le numei a neu pen hi-in ah, tua tegel hong paipih in ah, tu tungin ah amau hong zuihna ah Global Mission album thak tua hong release kawm a hong pai hi-in ah, tua teng mah tawh hong kithuah in hih pen ka tawpna ding uh ahi ve, hih mun pen maw, ka khualzinna schedule ah. Hi-in hih mun panin bel Dallas nei lai ung in ah, ka tawpna lam uh hi-in ah, hong pai, hong pai in ah, a video a la album tawh kisai MTV zong hong zaih pheiphei in ah, tawlpi a tawl, zan kim zan khang a nai 4 nai 5, nai 5 in ciah pan khawng zan ta kei kai ve uh maw. Hi-in tuate dawng nih bang pen Atlanta ah hong khum phei lai cih bang dan a hong pai hi-in ah, amau hong zui in ah Global Mission album ci-in ah, den a i lasak zong 2000 kum a pen hi mahmah lo ahih ciang music te pawl pen deihtak a recover a kong hih kik uh in, tua bang hong peuhmah le bel cit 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 sa kei ding in ah, hi mahmah lo, peu len kei, theng nek, theng nek, theng nek sa kei. Tua ahih ciang tu tungah ken hong bawl kik in ah, ngaih, hong ngaih nop zaw deuh e maw. Music bel tua i guitarist Aung Aung in ah a buppi phial Aung Aung tum in ah, tutung pen Global Mission, Zomi Mission Partnership tua min tawh hong pai khia hi ung. Tua lai-ah hih tawh kisai pen a thei zong tam het lo ding hi hang. Siapate khawng bel Covid ma a a kinei toto, Zoom ah a kinei toto, i Zomi sungah Pasian mizat, i muan i suan tuni ciang dong hong dampih Reverend Doctor Simon Pau Kha Nen te, Reverend Doctor Do Suan Mung te, Reverend J.M. Pau Pu te mah tawh, India lamah Reverend Doctor Gin Nei Thang i cih mission father mahmah, Neng Za Khup cihte. Tua ciangin ah Reverend Doctor Thang Cin Lian, MBC, Myanmar Baptist Convention a Kawlgam a, tuate khawng mah vei pia vei Australia ah Reverend Doctor Lam Cin Thang, Doctor Lam i cih, Sia Lam i cih cih, hih evangelization lamah Pasian hong zatsak mahmah, mission a sih vei pawlkhat hi-in ah, ka cihnopna tuate khawng le i Zomi sunga khanglaite le khangthak honpi khat mah, missiology ci-in ah PhD a zo, ThD a zo, master khawng a man khin a, mission lam subject a nei phadeuh, a vei phadeuh, a vei lo bel om hang, piangthak khempeuh. Ahi zong tuate tawh Covid ma peka kikupna kinei toto, i Covid hong om tak ciang i siapi hon khat hong sihsan mawk ahi ve. Ahi zongin hih pen kikhawl lo ding hi cih tawh makaite mah in ah khawl dek lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih sawlpi nasepna Zomite in ah i hahpan mahmah a hun a kul ta hi. 2010 kum in ah Khup Topa in Zogamah Zomite lakah sangmang nasep, gamthak nasep, Christianity ahih kei leh Jesu lungdamna thu pen hong puak zawh 2010 kum in ah bang ei ta i bawl pen? Dai siang. Kumza pawi hi ziau lel. Kumza pawi bawl hi ve. Centennial Jubilee Celebration. Tua hi leh tu-in ah kum 10, 2026 hi ta. Kum 116 bang pha ta hi ve. Tua hi teh kum 100 a phak khit in ah i masuan ding le i galet ding le i kalsuanpih ding in ah tangthupha phuangsak minam, thupha ngah minam hong kicih lanlan bek tawh thupha kingah lo hi. Tua ahih manin ah Isaiah 60 sung khawng en lehang, lungdamna Jesu tangthupha a phuangzak lo minam pen hamsiatna ngah ding hi ci. Lungdamna tangthupha, Jesu itna tangthupha a phuangzakte pen thupha ngah hi, hi pan ahi ve. En thupha ngah ci-in ah i signboard tungah, i inn i lo tungah, i pawlpi kimah, i mawtaw tungah suang kei in ah, muh theih thupha tawh leitung kiu le a kizel Zomi Zosuanten thupha ngah ci-in ah tua tawh i sep ding kektak lungdamna tangthupha phuangzak ding pen kuaman kivei nawn lo ta hi. Pawlpi buai in kibuai ahih manin behbuai in, behpai lunglung, khuapai lunglung in, nampai lunglung in, lungdamna hih tangthupha, the Great Commission lian pen kuaman kisem nawn lo hi, cih thu a kivei mahmah ciangin, Covid mah a kigel toto pen Topa in ah van le lei a bawl i Pa in the Great Commission, van le lei a bawl a siam, tua bek tham lo a tua a bawlsate tawh thu a nei ngeu pa in sawlna lian penpen mah hong piak ahi. Mate 28, 19, 20 sung khawngah note pai kawikawi un, leitung khempeuh ah, nam khempeuh kiangah pai un, lungdamna tangthupha na hilh un, nungzui suaksak un, making disciple. Tua ciangin ah Pa min, Tapa min tawh thu um na suahsak hi uh teh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum un. Tua pen kong thupiak lian penpen hi. Tua bang na sep uh, na sepna uh ah ken note kong ompih ding hi. Ompihna zong tawmvei cih ciangtan om lo, lei bei dongin kong ompih ding hi. Tua ahih manin tunin i sep ding tua hi cihna hi. Pasian in ah tua hong khuanpih uh ahi, hong phalna, hong sawlkhiat pen kuamah in khaktan zo tuan lo. Covid ten khaktan zo lo. I galpa dawi mahmah khaktan zo lo. A kihong suak lampi pen tunin a khaktan zo khat zom lo a, hong sawlpa na le khaktan zo nawn lo. Tua ahih manin ah 2025 kum bup in ah thum vei tom gen in ah Zoom meeting nasia takin kibawl a, hih laitakah hon khat, mel theih tawh mel theih loh tawh Pasian nasem, hun bit i cih tawh bit loh tawh pawlkhat pen hong kisam kha ding hi. Tua bang dan a kihtoh tak ciangin 2025 November kha petpet tak ciangin ah a min ding hong kiphuangkhia thei a, tua ciangin ah Board of Directors zong kitelto in, tua tansa consultant zong i mual i suan teng mah kikoihto a, lungkim thukim tak mah in ah khut khat tawh i kha kha khai bangin ah Global Zomi Mission Partnership kidingkhia hi. Tua laitakah i consultant-te ci leng ka gen mah bangin ah Simon Pau Kha Nem te, J.M. Ngul Khan Pau te, Reverend Dr. Thang Cin Lian te, tua ciangin ah Reverend Dr. Hiah Sia Mung Tawng te, Dam Suan Mung te, Australia ah ci lehang Perth ah tu laitakin om in ah Reverend Dr. Lam Cin Thang te. Tua bang danin ah i muan i suan teng in ah hong dampih lai teng mah in ah hong pan, hong mapang in ah tua bangin ah muanhuai tak mah in ah hong kalsuanpih uh hi. Board of Directors sungah ci lehang i President pen Maryland ah om in ah tu laitakin ah Reverend Dr. Thuam Cin Khai hi. Judson Bible College hi ta leh a phuankhia leh tu laitakin siapi hi a, Australia khawngah, Malaysia khawngah, Thailand khawngah, Kawlgam khawngah branch nei zihziah in missionary training zong nasia takin a nei khat hi. ABC a kici American Baptist Convention khawngah zong ei Zomi kusa cih bang maimah hi lo in ah America mivom mikangte kusa a member pi a muan le suan pi a panmun lian pi a lut khat hi. Vice President pen Reverend Dr. Thang Nang Kam Thang hi a, Kawlgamah Shan State ah, Shan gamah dawi bia ngiat, Buddha bata cih zong ahi lo, sing le suang biak, dawi le kau a beng ngiatte lakah minam pawlkhat hi ve aw, Ang minam cih khawng, bang minam cih khawng lakah sem in ah Antioch Mission nasia mahmah, India khawng, Nepal khawng dongah deihtaka na a sem hi. Vice President two hi in ah, one hi in ah, two pen Reverend S. Neng Za Khup hi in ah, nung deuh in America vong vakvak ve aw, no kiangah zong pai kham thei lo. Amah pen Nectar ci in ah missionary training nasia taka Shillong ah a nei hi. Kum 20 bang, kum 20 val bang mission a vei in ama kiang panin missionary tampi tak leitung a kizel hi. Tua ciangin a General Secretary ci in ah admin lamah kei hong seh uh a, tua min tawh hong zin kei hi. Tua ciangin ah Assistant Secretary i ci diam, tua pen Evan David Sutpi Ngaihte ci in ah a thei om tam, tu laitak America gam bek hi lo, Zomite kithehzakna munah khangnote a tawsawn ngiat in, ama a bang pen Christian Case ci in ah online ah ANQ ci in ah tu laitak khangnote buai mahmah, Pasian om takpi maw, Pasian a om leh bang hang Christian thu-um mite in thuak mawk i hiam, hih bang ka thuak, hih bang i thuak, Pasian pen a justice mah hiam cih pian. Tua lam pawl deihtaka apologetics tawh kisai lamah amah tua le missiology mah tawh master pen tua Liberty University pan a man hi. Assistant Secretary two pen Reverend Dr. Thang Deih Lian hi in ah, Sia Lian No, David Lian No a ci zom a Korea zi nei in ah, Kawlgamah mi mivah tu laitakin ah missionary training center khat nei in ah, a nasia mahmah Pasian a it mission a sih vei mah hi. I sum kempi ci lehang hi America mah om in ah Doctor Zam Nu i thei dia, Doctor Zam Nu i a nau Doctor Cing Lek, a hi liklek, a min bel hi liklek, amah bel hi lek nai khol lo. Nasia mahmah amah zong mission a sih vei. The Great Commission bek amah zong. I sum kempi hi in ah tua teng tawh tu tungin ah kong pai masakna pen Maryland hong tu masa in a hang bel bangbang le hih pen America kumpi ciaptehna. No hih laitakah na gen uh pen bang hiam cih leh pawlpi matpongte ni cih 501c3 cih khat pen va siau ngiat in ah President sai tawh, kei sai tawh, sumkem sai tawh i man in ah, sumkem nu bang pen Austin pan hong leng tiuteu in ah kimu in ah ka thu mun ah President pa i khua de tui ah suai va kai in ah hoih takin ah non-profit organization khat in ah a ding thei ta hi hang. Bek tham lo in ah ban hon kul ahih manin ban zong va hong in deih takin tua teng va sem thei in ah tua mun pan a Kha Sian suai in ah na khempeuh amah hong suaihsakna tawh hong pai in ah hih lai khawng ci leng Tulsa pen kei kudai zong tua siapa hopih sam napi ing. Sia Khup Sangte pawl mah in na inntek in ah na tangzang in tua bang dan in ah hong zin to hialhial thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Global Zomi Mission Partnership tua i ngim le tupte zongin i sunmangte, i sepnop zia le tongte ci ni. Mangpau in ci leng motivational and visional tour a hong zin hi ing in ah Australia tua bang dan in ah va pai cih ta va pai in tun hihte hong tung ta hi. Pasian deihna om leh a sawt het lo in ah tun kik ciangin India ah Delhi khuapi khempeuh ah va tangko ding a, Mizoram ah, Aizawl ah, Champhai ah, tua ciangin ah Manipur ah, Lamka dong ah deih takin ah Zomi Zosuante in ah kilen khawm in networking, ahih kei partnership i cih pen networking nam khat mah hi. Hih pen Zomi kipawlna cih bang hi lo, gam le nam kipawlna kisai peuhmah lo, biakna doctrine tawh kisai kilkel lo a, koltak le liantak a tangthupha phuangzak minam i hihna pen hiah kikhaikhawm a, hih tungtawnin nang innkuan in mission na sepsa om hi, na pawlpi in na sepsa om hi, i sepsa om hi, i convention in ahi zongin, district in ahi zongin, association i sepsa zaipi tak om hi. Tua khempeuh i sep bangin sem ding hang a, tua sangin zaizaw lianzaw in ah pankhopna a om thei zahzah in ma pankhop ding cih deihna tawh a kiding hi. Na pawlpi uh zong pen Hosanna Mission Church hi in ah, mission den na siapa in hong gen tak ciangin ah mission na vei ziau le na pawlpi uh min bang lian in ah tai ziau, na kalsuan ziau mu ka hih man nakpi tak angtan huai. Topa min phat in om ta hen. India sem in ah, Nepal a sem in ah, tun na kekna uh a thak pen China, Sen gam ahi lai. I minam sungah tu laitakin ah i seppih ding pen lungdamna tangthupha leitung khempeuh ah a za nai lo mite kiang i gen ding hi ta hi ve. Unreached area, unreached people. Tua i gen ding a, Zogam ah za 100% pen Christian hi ta hi hang. Hia lai-a Zogam khawng ah pen Jesu thu peuhmah pen a kithei lo, a kinal lua. I sum khawng hia laitak a mawk khakkhak ding tawh kisai lo. Jesu a um nuam lo bek hi in um thei lua kisa, a khawlte ta a lungtang khawng a kikhauhsak genggang pong he pawlkhat pen. Zune sanete khawng pen pawlpi siate khawng le a vei pawlkhat in na nuai lel ding e. Ei sep ding pen, "Go ye therefore, teaching them and baptizing in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, the Holy Ghost." Amen. Kha Siangtho tha tawh mission a kisem ding tam aw ka Zomite. Denin ka muh kiau le, ka muh kiau lo hi a om lai ei. Acts Sawltak a lian 1 sung khawng, 2 sung khawng na bulphuh zenzen uh pen pawlpi hing mahmah, mission a vei mahmah cih pen na thu bulphuh nong musak lian ei. Ka sim ding pen Sawltak lian 1, hih lian 1 a neu 8 sung lah hong sim nuam ka hi ve. Mate 28, 19, 20. Mate Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho buppi ah Mate Lai Siangtho pen a thupi khe mahmah, the Great Commission, sawlpina a cihna tua mahmah hi ve. Mate lian bangzah om ei ta? Ka Lai Siangtho siapa in bel hong zo thawh mahmah hi. Hampha mahmah na hi ve vaw. Mate 28 chapter om in ah, a tawpna penpen 19 le 20na hi ve. Tua ahih manin ah hiah Sawltak a lian 1 a neu 8 ah bang ci ta? Lai Siangtho i ngahsa hi, tuate hong simsim leh hiah kapsak nawn kei ni. Bang ci ei ta, Sawltak lian 1 neu 8 ah bang ci ei ta? Ahi zongin Kha Siangtho na ngah ding uh a, tua Kha Siangtho na ngah khit tak uh ciang bang ci? Vangliatna ci phot vo. Vangliatna na ngah ding uh hi, cihnopna na vanglian ta ding uh hi. Tua vangliatna na ngah khit tak uh ciang bang ci? Jerusalem panin Judea gam, Samaria gam, leimong dongah note na pai ding uh hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua bangah a nungta a sem ding pen thu um mi nang le kei hi mawk hi ve. Tu laitakin a Zomite sungah ka gensa mah bangin hih sawlpi nasep mangthang kha kivei lo pawlpi kisih it. Pawlpi vei gawpgawp om hi ve. Muh theih pawlpi khawng pen, hih building khawng pen it kei pong maw. I min i saibawl khawng pum it ding hi lo ahi ve. Kha mangthang Jesu a thei nai lo mi million million a om lai lo maw. Tuate na Jesu thu, lungdamna thu, Jesu in Topa i cih a kizak masiah, a zak khit masiah i pa pen beina cih tua bek ahi ve. Tua ahih manin tua a kizak masiah pen i pa hong pai ngei lo ding ahi. Rapture vai khawngah i kitang khemkhem lai. September tawh zah nih, October tawh rapture hong pai ding, Jesu hong kumsuk ding hi, mi siangtho la ding hi ci pawlkhat bang um haihai lai. Van bang na zuak kei, nasep bang khawl mai kei, kipiansen kei, a zu bang ngawl sawm kei. A khaini bang sahdah bang na ngawl sawm kei. Tua bang tawh Jesu dawn ding ziau zong. Ka cihnopna rapture i pa in mi siangthote hong lak ding cih khawng peuhmah tua bang ziau a kikhem theih hi zo ahi ve. Ei buai ding zaw dektak lo. Lungdamna thu leitung khempeuh a kizelh matengin Kha Siangtho kila lo ding a, Kha Siangtho a lak nadingin i pa pen hong pai phot kul ahi. Hong pai pak ngei lo ding a, leitung khempeuh lungdamna thu a kizelh matengin i pa hong pai lo ding hi. Tua hi leh sep ding bang? Hun om lai-in Topa na sem ni. Nite hunte toi mahmah in, sia mahmah in, khuahun in tampi takin i kim i kia thu gen ahi ve. Ko pawl neu lai-a thu kigen pen tu donga Jesu hong pai dia ciah kigen ahi ve. Tua bangah upna i neih a, i ngak thuakin thumna, i ngak kinkenna pen thumanna le cihtakna, Jesu itna hi mawk ahi ve. Tuni-in ah hih sawlpi nasepna lungdamna thu tangkona ah ei piangthak khat tek i tavuan i mawhpuak ahihna. Paul ngiat in ah Korintu nihna lian 5 neu 10 te bang ci? Korintu mite aw, thu um mite aw, eite pen Khazih ading palai i hi aw, eite sawltakte i hi, tangmite hi. Ambassador for Christ. Khazih sawltakte i hi maw? Hong zasak ung ei, hong thum ngen ngat mai ing ei, ci ahi ve. Jesu Gumpa Honpa i san khit teh nang kei pen bang ci ei ta? Bang ta kici, Roma lian 8 sung le neu cin. Kha Siangtho, Jesu i san khit ciang Kha Siangtho in ah Efesa a lian 4:30na khawng ah hong tenden Kha Siangtho hong tazeih khat hi ci ahi ve. Pasian ta hihna tua ah hong tazeih khat hi, hong ciamteh in ah tua Kha Siangtho pen a nei mite pen Roma lian 8 ah bang ci? Kha Siangtho a nei mi in Pasian ta ci ve ua lawm lo. Lungngaih ci ta lungngai. Am dek liang. Kha Siangtho a nei mite pen kha mi hi mai ahi ve lawm lawm. Kha Siangtho na neih leh nang pen kha mi hi lel. Ahi hang leitungah na taksa tawh teng lai in ah tua pen Pasian a deih pen palaite hi ve. Tangmite hi hong kikoih a thu phiuphiau. Khephek linlen bek ding lo ding. Tangmi cih pen bang ahi a? Tangmi ahih kei leh tetti ahi ve. Kawlpau in ah. Tangmi, tetti, Mangpau in bang? Mit a mu a, khut a lawng a, muh thei siset, tel siset a, a mu khate pen bang kici ta? Tetti ahi ve. Theihpih. Mangte in ah eyewitness. A mit a mu ngiat a, kithuah ngiat a, tel cihtak a a telte ahi ve. Tua ahih manin ah ei pen Jesu Gumpa Topa i san khit teh Khazih a dinga ei pen tetti hi muan uh ahi mawk ahi ve. Leitungah om lai bek hi in ama ding palai ahi ve. Tua ahih manin tua palaite in ah i gen ding bang? Leitung tawmvei dam sungin ah eite pen vangam mi, kha gam mi, vantung gam mi hi-in ah leitung teng lai. Tua ahih manin ah vangam mite pen leitungah a kitu phiuphiau, khazia ding mi mawkmawk hi lo. Mi siangtho bek zong hi lo. Jesu hiangte, Jesu i a nengte, a themnengte, tua hi kei Jesu i, Jesu nonote ahi hang. Halleluiah. Ei tua kitel lo. Lungdamna thu la gen sawm lo. Behvai phungvai peuh tawh, namvai peuh tawh, Zomi khawng tawh mission a kisem thei ding sa mawk. Zomi tuihel le tuihel omsak lai. Zomi diktak le diktak lo khawmsak lai. A Chin deih tawh deih lo tawh, a Chin, a paw Chin tawh, au Chin tawh, a paam Chin tawh, a veilam Chin tawh. Zomite i buai ding kibuai lo ahi ve. I sep ding tak pawlpi kim in thu um mi khempeuh in kibuai lo, kisem kha lo ahi hi. Nam buai a buai mawk, ei teng mah pen i ngawng zangzang a kiman mawk. I talki khuathau khawng kingat mawk. Tangthupha a ultungsak ding le tua bek ngaihsut a nei a, hih leitungah eite pen sawltak khazia ding palai hi ve. Tangmi hi ve. Tangmi na gen ding bang Jesu lungdamna thu bek ahi ve. Thu dang gen ding hi lo. The true gospel a kici pen khat bek om ahi ve. Lungdamna thu dangdang peuhmah pen Khazih in ah i Pa in ah tua pen gen ding a hong pia lo hi ei. Behvai phungvai khawng tawh pawlpi khawng kikai luailuai. Khuapai lutlut. Bawngpai lutlut. Pasian nasemte hong kha la vei lo. Khitui luang liang a khamangthang a kap ngeungeu khat zong om kiom nawn lo. Sia peuh kituh luailuai. A senior pastor tawh, a sia lai tawh, a sia neu tawh, a sia nengneng tawh. Sia nengneng bang ki-ut suai lo, siang gen mahmah le. Sia nengneng khawng peuhmah kilungkim dek lo khawng om mawkmawk. Senior pastor peuh kitangtuh in mesuai lutlut lai. Pasian nasepna ah Kha Siangtho na neih taktak leh tua Kha Siangtho bekin hong gualzawhpih ding a, Kha Siangtho nei lopi in Pasian na kisem thei lo ahi hi. Piangthak lopi a Pasian nasem pastor khawng tawm lo ahi Zomite sungah. Hong siang gen dih hi. Zu ne simsim khawng, lawm ngai simsim khawng, upa pipi khawng lawm ngai simsim. Khaini muammuam khawng. A banga ei palai a, tua banga Khazih a dinga palai hi thei peuhmah ding hiam mate. Khazih palai cih mawk pen ama zia le tong banga nasem ding, amah na it le amah thupiakte a zui ding pa, a zui ding nu na hih manin Khazih zia le tong banga na nuntak theih, ka nuntak theih a kul hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim lopi khawnga upa sem lo ding, sia sem lo ding. Sapna ngah lopi khawng buaih thuap thumna ngah hanga Pasian nasem ni na hi kei leh, pastor ni na hi kei leh, hia khawngah laihilh zong om thei lo lel hi ve. Ei pawl pen sang man tak ciangah pawlpi sungah kihen bing phei mawk, kei zong hi tei sam lo ding kia. Master nih bangah hi sam lei tei ve mawk cih. Phengphang lai zang. Pastor te khawng i lungduai zek kei leh pen kipat vet lo ding ahi ziau ve. Lungtom hih leh pen khawl ziau ding. Meeting khawng nei a siapan dongdawn suk pah mawk leh pawlpi tong taisan dih ve ne. I gen nop ah Sawltak lian 1 neu 8 ah bang ci. Ahi zongin ci pah hi ve. Tua thute a gen ma-in a tungah tampi tak i Pa in a nungzuite kithuah a, leitungah nungzuite tawh, a nungzuite tawh kum bangzah kithuah hi ta i Pa pen? Kum 3. Kum 3 a kithuah khit ciangin amah pen si-in a, a Pa sawlna bangmang in a si-in kivui-in, ni 3 khit ciangin a thokik a, a thawh khit zawh ni bangzah leitung i Pa om lai ei ta? 40. Ni 40 a thawhtoh khit teh ni 40 nungzuite kithuah lai mawk ahi ve. Tua kithuah sungah a thugen teng pen thuk mahmah mawk hi ei. Pa in kei hong sawl bang zo khin hing. Kei pen tu-in i Pa kiang va ciah ding hing. Tua ahih manin note lungmang kei un. Ngaihsun sin vua. Eyewitness, a mit a mu a kithuah a, tukhawm, khawlkhawm, dawnkhawm, semkhawm, thuakkhawm. Nungzui 12te pen nak lungzuan dia hi ve. Mihing za a za Jesu. Pasian hihna za a za Jesu ahi ve. Vangliatna tawh kidim Jesu pen thawhkikna pana hong thawh takteh vangliatna tawh kidim pa hi a. Hong vanah Pa kiangah pai ding ahih tak ciangin thu hong vaikhak dikdek a. Ahi zongin tua thu hong gen khit dikdek teh bangci ahi ta? Sawltak lian 1 neu 8na ah. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem pen amau sawltakte i nungzuite omna khuapi mawk ahi ve. Tua Jerusalem i thungetngetna munah na ngak unla, na om unla, vangliatna na ngah ding uh hi. Tua a ni a hun gen lo. Na ngah ding uh hi. Na ngah tak uh ciangin ah Jerusalem kan pan kipanin ah Judea gam, Samaria gam, leimong dong ka teci na hi ding uh hi. Vangliatna ngah theihna dingin ah ngaksak ahi ve. Ni bangzah ngak ei ta? Ni 10 ngak beh ahi ve. Na siapa in tuate khawng hong gen ziahziah ding ahi ve. Van a kahtoh lianin Olive mual ah a thugen hi a, mual bulah. A thugen takteh i pa pen lengto ciauciau hi. Vantung mite in ah hehnem hi ci ta zen ahi ve. Nungzuite. Kilato in hehnem bang hang? Lungleng khuangai lua. A makaipa uh, a pa uh pen, a siapa uh, a Jesu pen, a siasu pen. He, a siasu pen lengta. Ai lel ve le, a siasu. He, a makaipipa uh lengta. Lungzuang lua. Na tampi ta sem, na lamdang bawl ziahziah pa. Oh my God. Lawmpa lengto ta, vul dikdek ko bang sem nawn ding. Na kamciam pen hong tangtung mah ding maw, siasu aw. A tua Kha Siangtho om kei mawk leh nang tawh ka kithuah lai bawk a ko bangmah vanglian, a vanglian khat zom lo ve ko philphel. Peter zong a pau zalzal bek khin vanglian hong nei kei mawk leh mite hong tawh bo sui mang dih ve aw ci. Vangliatna om kei mawk leh Kha Siangtho nang danin ah ko khat tawh, khat zong ko tungah na lamdang bawl theihna bek hong om kei leh ko bang ci ding. Lau kei vo. Jerusalem na ngak un. Vangliatna ngah ding lawhcin nadingin ah thungetna khawng tawh ngak kul ahi. Thungetna tawh ki-ap kul ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jerusalem ah ni khat pai. Ni khat pai ahi ve. A vek uh a pai kei. Thungen kei. Topa ka zei ka siasu kamciam pen tuni-in ah hong tung ding hi. Kisiansuah kei na la na ngak lah lua uh. Pai lo, Kha Siangtho kibawl lo. Ei leng bel, ehe, lawmpan bel hong taisan dikdek a hong ek nusiat taktak ai ve maw ci. Ei pawl koi lam hek ding a ci dia. Ni nih ni pai leuleu vekpi a kituak taka Jerusalem ah thu ngen. Kha Siangtho pai lo. Ni thum ni pai leuleu thu ngen a vek ua, halleluiah. Ni li ni bangmah suan, ni nga ni piang tuan lo. Ni guk ni sagih ni giat piang tuan lo. Ni kua ni, tu petpet ni kua hi ta. Zing ciang hong kiat kei peuhmah leh i vekin khawl ding. I siasu pen hong kamciam a fail hi ta. A promise pen a fail hi ta. Ni 20 tawpna pen a kamciam bang a pai lian ta, ni 20 a pudung. Ko lamte pau le phezei sa su. Tuna dawk lian ei. A nui lo kua ta nom mah ta ko le. A cil mahmah khat om lai ei. Phaksan pa ni zaw. Hi lian ei ve. Phak ding mang kizawn kei. Kua uh lai zang ding mate. Phak gen than a cithak neng khat zaw kibuai mahmah hi ven. Phezei. Pudung thaupi ging bang. Kek bak kek bang a ging ziah. Kha Siangtho a kiatsuk a tunsuk lian cianga Kha Siangtho pen mei bangin, lei pongsan bangin ah thu-um mite tungah kia hi ci mawk ahi ve. Pawlkhat pen kamtuam paupau lianin ah, pawlkhat pen tua Kha Siangtho i kiat ni a, Kha Siangtho a kiatsuk lianin ah lamdang takin ah kikhelna lianpi piang. Peter zong bang ci ei ta thugenna ah, Peter thugen bang ei ta. Sawtlak le nih sung khawng en ve ua. Na ua sung om dih ve. Suang lenlan. Na mawhna uh kisik un a ci ziau ve. Na mawhna kisik un la, Jesu min tawh kituiphum un. A cih takte Kha Siangtho mi khempeuh lawng in ah, tua ni in ah mi bangzah piangthak ei ta, Jesu sang ei ta. 3000 hi mawk ahi ve. Kha Siangtho vangliatna lo in bangzah takin mission a sep hang, pawlpi na makaih hang, kha mangthang na zon hang, Kha Siangtho vangliatna kilawhcing ngei lo ding ahi. Kha Siangtho nei lopi in pastor i sep leh, Pasian na i sep, evangelist i sep leh, kilawhcing het lo dia, kinel lo dia, kikeucip ding ahi. Zomite sua tu laitak i keu mahmah laitak ahi. Keu pia i keu laitak ahi. Khristian i suah zawh pen kum 116 pha napi in, i dinmunte pen naupang vai heha keu hi ve. I kha lam kalsuan zia thawng kitengta neih kibang khat veve. Ngeina ba pai leltak kineih, hypocritics Mangten ci hi ve. Kineih bulom tang khawng tu na sem lo ding. Lungsim takpi tawh Pasian pen John le 14 sung bang ci ta. Amah i Pa pen bang ci ta. Kha hi ci hi ve. Kha cih mawk pen kimu thei maw, kimu thei lo? Kimu thei lo, Kha Pasian hi top mai. Kha Pasian pen na lungsim tawng Kha Siangtho na neih leh bek, Kha le Kha sikhup a ki-up thei ding hi mawk ahi ve. Kha Siangtho na neih leh bek, tua Kha Pasian pen mu thei ding. Tua Kha mah tawh na biak a, Kha mah tawh na pahtawi takteh, biakna man taktak bek in kineih bulom tang khawng a, worship khawng ding ding, dai, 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 ci ke, se, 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 ci ding a, den khawng cia taimang ding a bang lo teng khawng teh. Maya bu. Phatna i cih pen la khawng tawh mi sawng tawh timdip, timdip, timdip hi lo hi. Worship i cih pen na lungsim tawng le na kha le Pasian kha kizop ngiatna pen worship man taktak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Zomite kum 116 kipha a, kha thu ah kihai thei mahmah hi. Hun le ni nangawn don lo mawk hi hang ei. Time manage cih khawng pen piangthak vai mahmah hi. Money manage khawng pen piangthak vai mahmah hi lel hi ei. Ei sum zel a siam lo, hun zel a siam lo, i mumu mawk. An nene lel. An nene lel a paipai lel. Ne zel pai zel. Paul in a ci ta vele. Paul in a Efesa a lian 5 sung khawng en le uh cin. A lian 6 sung khawngah. Itte aw, tu hun pen bang hun hiam ci-in ah ngaihsun un. Hun sia hun gilo hun ahih manin na hunte uh bang ci ei ta? A hoih lamin na zang ta peuh un aw. Hunte sia lua mahmah hi. Mawk tuttut, hai tut, melmal mawk kei un la ci ahi ve. Kei ci lo ahi, Paul uh cih lai so na en ve uh a. Hai tut melmal mawk kei un la, hai om mawk kei un la. I Pa in bang sem ding hong deih hiam ci-in ah na kan un ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pa i deih pen bang ei ta Lai Siangtho sungah? I Pa i hong deihsak pen thu-um mite sung bang a, a masa penpen ah ei le mihingte a ding a Pa i hong deihsak pen bang? Ken la thei peuhmah veng. Piangthak lote pen pelmawh a piangthak photphot ding hi ve aw. Leitungah mi a hong kipiansakna pen bang ei ta, Thuhilhsia lian 20, 13 ah. Pasian zahtak ding le ama thupiakte bang ci? Zui ding hi. Tua hi leh ama thupiak bang ahi a? I Pa thupiak bang ahi a? Tampite lakah thupi mahmah, ye must be born again. Na pianthak lo phamawh hi ve, piangthak lopi khawng ahi a, tu lellal. Ki-en tengtang ci khawng. Na piangthak hiam, ka piangthak hiam? Jesu Gumpa Honpa tanpan ka sang takpi hiam? Khamuanna ka nei takpi hiam? Tua pen i Pa hong deihsak nambat khat hi. A nihna, leitung khempeuh na pai un, sawlpi nasepna, van le leibawl a lian pen Pasian in, a lian penpen sawlna hong piakte pen a sem ding a Pasian hong deih ahi. Halleluiah. Leitung khempeuh lungdamna thu na hilh un. Tuni-in ah tua lungdamna thuhilhna ah I pawlpi in sem mah dih ka gen mah pen. No innkuan in sem mah, mimal in sem mah uh teh. Zogam khawng a puakpuak mah uh teh. Na sumte uh khasim in ah dollar 500 maw, 200 maw, 100 maw, mission, mission ci uh teh. Zogam khawng kha mangthang khat zong om lo hi. Sanggam Laipiante cih lo. Laipiante na Jesu thei ve, a um nai lo bek he. Jesu, Jesu a ci. I sep ding mahmah om lo, 100% Christian. Na sum na sawlsawlte uh pen khat khak in a khat in a, a ipsun a guangguang lel in a, siate pawlkhat in a nuam na sia lel giltui lawh kei. Laizang zenzen. Kawlgam a sem Buddha bata ka ve hi ei, Kawlte lak amau maw milim bia bangmah thei lo hi in cin sum khakkhak lai. A kikal a puaisa, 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 puaisa tampi nong kah vak ei. Lawhcing zah dah kilawhcing thei lo, mission strategies a kici. Tatana biuh ni biuh ha na tawm kisam hi ve. Upna bek khawng tawh Jesu gumpa sang i khamang ve ing man lua. Tua bek tawh sal len suka, hai len suka, Kawlte lak khuasep pen. Nidang hunte hi ve, ko neu lai khawng, ko hun lai khawng. Piangthak i ni mahmah kilumlet kei, kei zong kuan khia taktak nei, kei zong om thei nawn ka ngei ci man lua e. Khamgam pana Kawlza lengsuk, Zangkung a lengsuk Kawlte laka na mawhna kisik hi ciang lawmten thah ding hong deih lo. Mawh nei nai ci Kawlten na cih ziau mawh le kingah lo ahi ve. Tua hi ciang no na mission sawlnate khawngah en leucin. Nepal khawngah, India khawngah, China gam khawngah, tua bangah mawk cih ziau khawng tu kingah lo. Amau zia le tong le ngeinate sin kul ei. Mangte na cross cultural. A tua khawng pen tu hunah i laih kul ta hi. Tua hi ciang nidanga Buanning lak khawngah Kawlte i khuano khawngah tawngcu tawngcia khawngah a pai nengnengte khawng pen thupi sa mahmah, ka lai thupi si ei te aw, i khamang vei mah si ei aw. Kei ka sum tho khe dih ning, khak dih ning te ci. Lawmten nuam ta ngei ei, nuam ta ngei, hong khakkhak vo cin ah, a kikal a puaisa tampite ai pana guangin hiam munate giau tau ei cia deihtak a sem zo lo. Pasian nasem tampi tak khawng zu o gen. Kitang khem mawk. Kihing khem lai, kisih khem lo. I sih khit khawng kikhem leng mel tua bel a khiat nam ken, kihing khem zen hi ve. Dollar khawng peuh tawh sum deihna bek tawh Pasian na kisem. Sum deihna le lametna le hamphatna pen tawh Pasian nasep ding hi lo ahi. Pasian nasep a kici pen thuakna le supngamna tawh kisem ahi. Halleluiah. Thuakna gentheihna tawh Jesu nung a kizui ding ahi. Noten kei nung nong zui tak uh ciangin bang ci ei ta? Ka singlamteh puan ci maw? Na singlamteh tek puan la ka nung zui in, keima na sem un ci bek ahi. Na singlamteh, ka singlamteh pen ka haksatna, ka giautauna, upna tawh i kalsuan ngamna, bangzah in na nunna a na nuntakna haksatna tuak ta lecin, Topa kei kuan teitei ning ei, nang hong ompih ta uh Topa, Kha Siangtho in lam hong lak uh i cih theihna, tua tawh giautau liangah Jesu nung lungkia lo a i zuihna pen singlamteh a puan ahi. Pasian nasep pen nopsakna tawh na kisem ding lo ahi. En nopsakna lamen thapai. Mawtaw nei ding peuh kituh, ka siapa in tua ciai ciai ciai, mawtaw nei ei, mawtaw lei ei, zero mile ci zaw lai. Hoih mah, hoih lua. Muh theih et lel tawh Pasian na pen hamphatna ngah nop man a sep ding hi zenzen lo hi. Tua ahih man leitung khempeuh lungdamna thuhilhna ah zong nuamsa taka pai ding lo ahi. Sangmang Topa Jesu nungzuite en ve vua, bangzah in thuak uh ahia? A kibungbu khai veleh, sathau so lak khawng hing ta kikhesuk veleh, thalpi tawh kikap leta, tum nih a kisuah veleh, singat tawh a luzang pan a khalah phel nih kisuai lo maw? Tua zah dongah thumanna le cihtakna tawh i Pa na sem ahi. Tunin a sangmang nasepna, lungdamna thutangkona, tua bang a sem dinga tunin i pawlpi pan thu ngenah i kimuithoh ding kisam ta hi. Tua bang nasepna ka sepna lau ken. Kha Siangtho hong ompih ding hi. Tunin a pilna siamna nei keng na cih leh zong nei kei kha mah ni teh ei pawlpawl. Talkok khinsate pawl. Manglai Mangpau thei lo mah. Mangham thei lo mah. Ken leitung khempeuh koi ci pai ding. Na tate na pan ta uh. Na tate sawl in, thu ngetsak in, tua kipanin Topa zang o ka tate. Na piak ngam le commission, na ap ngam le na commitment a om le Topan zang ding ahi. Halleluiah. Kipiak ngamna totally commitment kisam ahi Pasian nasep pen. Na tate na piak le Topan zang ding a, leitung lumlet dia tul khangthakte Topan hong zatsak ding Zomite tam mahmah hi. Tua lakah na tate na tute na hel ta hiam? A kimu thei hauhna lel tawh na mawtaw teng na ta inn teng tawh zutzut pong lela tua tawh na vengte dimdim a, mawtaw hong leilei a Facebook a lawnlawn mawk lo ding. Kisam lo pipi khawng mawtaw khawng tansi pheisakin nupa nih khawng bekin mawtaw li khawng kisai lo. Tua pen i haina, i khuak keu, i khuak sa. Nupite bang a tua bek hi lo lai, a suai nik tawh buai den kei. A suai nik, ken suai tau, suai bilbah khawng, suai khi khawng om ka sa lawmten suai nik khawng ci baw za veng aw. Bizu takpi bang hi pulpit maitang cia bizu khat nei in tua a dim zen ahi ve. Tua a lei a kipan a teek dong silh peuhmah le silh khia zo lo ding pawlkhat om zen hi ka muh. Oh my God, jacket ke. Tua bang peuh tawh i buai hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah i gen nop ah sanggam naute, mission i Pa Jesu pen Pa Pasian, a Pa sawlna manga leitung ah mission hong sem ahi. Ama lungtang kisai ngeungeu pen a khitui si banga hong si luang, si banga kholsa nangawn hong luanna pen ngaihsun sin vua. Lungdamna thu leitung khempeuh ah gen ding. Pa sawlna a mang ngeu. Tuni-in na pianthak taktak leh Pa hong sawl, tua i Pa hong sawl pen na man ka man kul ding ahi. Thumanna pen itna bulpi ahi. Jesu na hih leh tua sawlnate i man ngam kul hi. Khai tawlpak ta ding in ah. Tui hong dawnpak ning tua kal in ah. Ke. Mary, come on. Mary sampak ding nei guai. La khat hong sa dimdim e no, tua tak ciang sawt het lo kei khawl ta ding. Zong tawl pian ning ei. Okay, come on. Khut beng la ding khat vei lai. Mary Mangnu. Ko tegel zong leitung pian zaw kimu cil. Ken den a ko a om hiam ka cih leh. Hia zong phei in ah, ai lopi khat, hopih kha lai. Tua zah dong kai va ko pawl pen. Mission sepna pen nam khempeuh, gam khempeuh, pau khempeuh. Tua laka sem khawm ding, pum khat ding, hi top mai. Tua in ah a man pen, tua hong sak ding pen, bang hi ta. Global Mission. Hello, hello. Hello. Global Mission hi na tu tung in ah, hi i album i min hi. Leitung khempeuh lungdamna thu hi. Tangko ding. Okay, come on. Ngai dih vua lo, i Topa hong sam. Khat bel lai. Mi tul tampi, nisim het lam zuan ve. Tuate honkhia ding nang le kei hong sawl. Jesu itna gen dingin kuankhia ni. Missionary leitung teng thangsam hi. A thei nai lo mite theisak ni. Yau ming kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni gam khempeuh na neih mate. Lia le tang aw, gamthak khuavak puak ding, pilna siamna neih le lam si lo in, itna masuan thungetna tawh sem leng, Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yam ing kei, hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na neih mate. Halleluiah. Leitung khempeuh lungdamna thu na na. A gensa mah bang Kha Siangtho tha lo tawh hlawhcinna kingah lo ding hi. Tua Kha Siangtho na masuan nak leh kua minam kua sanam lakah mun khempeuh Topa in hong san ding a, mangthanna tampi tak hong musak, hong ngahsak ding ahi. Halleluiah. Khua dak dih ve, sim lei pianin dang ta, kim le pam a siatna vive dim ta. Jesu hong pai kik ding hun nai lo ta. Hun bei ma-in Topa ading sem ni. Halleluiah. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yam ing kei, hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na neih mate. Global mission leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yam ing kei, hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni, gam khempeuh na neih mate. Yam ing kei, hong sawl in Topa aw, vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel aw. Vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel aw. Halleluiah! Halleluiah! Topa, tuni na kipiak leh na hong zang ding hi. Topa Kha Siangtho in tha hong pia ding hi. Na sep theih tampi tak om hi. Topa, Isaiah bang kei om ing na cih hun hunin Topa in hong zang ding ahi. Na kisak theih, na kiphatsak leh Topa in a zat ding mi hau lua ahi. I pa in a ci ve leh, nang na gen kei leh suangte kiko ding hi. A urgent mahmah kizo nai lo hih mission nasepna tunin mawk om hun nawn lua hi. Na tate sawl in, nang neih theih kei leh. Tunin a kipan pha un. Hun om lai-in Topa na sem ni a ci vel i lai in. Hun om nawn lo hun om ahi. Sum le pai tawh sem thei hiam? Na neihsate kiphatsakpih ken. Na tate Topa in hong kop hi. I tanu mel hoih, i tapa mel hoih, i tapa pilna siamna laitan a nei company manager pi CEO a phial zongin kisak theih huai lo hi. Topa na i sep kei leh tua khempeuh denteh a mangcip ding hi lel hi. Tunin biakinn na pai theihna bekbek ngaihsun in. Limtak ngaihsun in. Nong pai lamin biakinn pai na hi hangin, biakinn tung loin zato a tung thei na hi. Lamkal ah na mawtaw kilumlet a, misi buk a kitung thei ahi. Tunin a Topa in hun hong kop lai-in, Topa, kei nang adingin sem nuam ing. Nang adingin ka hih theihna bang om hiam? Pasian in talent tampi tak hong pia hi. Thungetna tawh tunin a khamangthangte adingin thu ngen in. Topa, kha hong pia in. Khamangthangte kei thungetna tawh khat le nih peuhmah hong pia ta peuh in Topa na cih, Topa in kha hong pia ding ahi. Na neihsa zong itsit ken. Kha khat in a mission adingin a cihna pek khat pek nih mawk khol inla, zai zaw thuk zaw in mission nasepna innkuanna mimal in pan sawm un. Tua bang mite tu na uh sung tawh kal ah mi hampha penpen na hi uh. Hong challenge nuam ing. Global Zomi Mission Partnership in leitung khempeuh ah lungdamna thu hilh ding, tangko ding. A thei lo mite theisak ding. Unreached people, unreached area. Jesu a kizakna, a kitheihna mun khawng a va lengleng lo ding hiam? Mangthang kha tampi tak tuni-in a kap ziahziah, ko hong kihon nai lo hi a ci. Na kha bil tawh, ka kha bil tawh en leng mi tampi tak million om lai ahi. Tuni-in Topa nang tektek hong deih hi ei. Na hih theih lohpi hong kal hi kei, na hih theihna ciang. Dena ka gen ei, sum le pai tawh, na tate sawl theihna tawh, thungetna tawh, nam thum peuhmah nei na hi, nei ka hi. Hosanna Mission Church, Topa sawlna a mang dingin tuni-in ah ready ding hi hang hi. A thakin thu ngen ding hi hang. Vekpi in dingto dih ni guai. Dingto in ah, itna sisan luangin ka tatsa mite, khuamial gimna sung a, a kahna aw ka za. Khuamial gimna sung a kah, a kap ziahziah mi tampi om lai hi. Eite nuam i sak hangin ah, Jesu a thei lo mi tampi tak gentheihna sung, haksatna sung le a kha bek hi lo, a leitung pumpi mahmah dongah nopsakna nuntakna pia thei ding tuni-in Topa nang hong sam ahi. Kei zong sam ahi, na ki-ap un. Mawk om nawn lo ding hi hang guai. Worship tenah, sia tenah, itna sisan luangin hih la sa dih hiang. Na ngaihsun ngiat un. Na neihsate Topa hong piaksa hi. Itna sisan luangin a tatsa mite. Halleluiah. Khuamial gimna sung